Hobeswar Bordoloi ahem me kechodet ajok APHLC atum kerap kapajirdam. MAC Ramsing Timung ahem hachok kekan pon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Thangthang niphai 10 arni, Thedong polling station arlo APHLC atum pen Hubeswar ahem me kechodet ajok APHLC atum pen kerap kapajirdam. Socheng Dhenta constituency keparlo Thedong polling station arlo Tiwa arong amekar Hubeswar Bordoloi ahem Arkoi niphai 31 arni me kechodet pu APHLC Thedong polling station committee atum pen arjulongsi humri dam pen pei, sang, han, kasu, phule heihui pajirdam. Bangso kahumri dam along Thedong polling station committee maiphu Rowel Terang, chunbang Mindarsong Lekthe, dihin chunbang Densing Lekthe, dun maiphu Biren Terang lapen APHLC klembangphu bangphi atum chelangsi inglong kedo akhei atum ning isivet donangji lapen chinghon seroi nangji pu mathasi asapso vet sita kerap pajirdamlo puta than. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Karbi Daily News. To, pini ladak nelitum 28 number Howraghat lapen 18 nong Socheng Dhenta, Thedong PS keparlo angkang angjok Tiwa arong amekar Hongbor Bordoloi di? Hobeswar Bordoloi ahem me chodet. Hithi roini aphrang non, aphrang lo pusi ahemphu atum pen nelitum lam longlo. Lasi pini ladak nelitum Thedong a PS angkang mate Thedong a booth level committee APHLC ahin pen nelitum nanghumrilo. Laso aphrang akaprek asong mate akaprek rat chari asong lapen hamphang asong akaprek sitame humri repin nang pusi alanglitum ahem asor pen nelitum arjupon longlo. Lasi pini APHLC mate nelitum ladak Thedong a polling pen chepatirpi ponsi nelitum president, secretary lapen parta nelitum along song klemrapet bangphu kedo-an pen nelitum chepatirpi ponsi bangso ame kecho along nanghumrilo. Lasi nelitum kipipon oji lapuson pipon mo ave nelitum, khidar ave, jakong ave, sitame nelitum labangso birta social media along kepangdakpiji alangtum aphan akerapdun ke nelitum ke la social media along kepangdakpi la-ansi nelitum rap thekchotlo. Lapen akaprek kaprek ahamphang mate akaprek kaprek lasonsi tribal jitu longri kachinghon akorte ingjir atum aphan kachiningri pidun abangke lalo, alanglitum non kangsampik apor pi ri lapen kecho kejun abostu ahormu alangtum along avedetlo. Lasi kadokave atum aphan tame kachiningri abangke lalo, alanglitum aphan un-an pen tribal mate longri kachinghon pen ajok alanglitum aphan kerapji aphansi nelitum APHLC ahin pen chiningridunlo. Thangthang niphai 10 ajo porphai 8 along MAC Ramsing Timung ahem Phonglopet along hachok kekan pon. Langpher Havar Karbi Jutang Asong pen patirpi ponsi MAC Ramsing Timung ahem Phonglopet along hachok kekan pon. Bangso along riso ejang klangdun, klengsarpo, duhuidi, duhuijung, lunsepo pen chenglok MAC Timung sangho adon arap chepho chero do-an atum chetongdun rinti. Hachok kekan kan ke aphrang ritnon chingdi kekan pensi pangcheng pon. Aphi thu hachok kekan along ahem ari pisi sok bui pen sok vuksi mentung along thapdam. Lapen labangso asok amentung riso ejang atum penta inghor pon pen hem an palisi sok apuru along thapdamlo. News Desk Report, Karbi Daily News. Ingdeng hini asengkan lo. Kedamtang ningkan 2007 aningkan Diphu nelihem ahong chetai along hachak kekan ningkan 5000 sose angdeng kachundet aphi pen ningkan 1000 dothukai laso hachak kekan ington ponkokdet aphisi neli puthot Karbi Anglong along KCS mate Tiripi KCS Karbi Cultural Society ahin pen chopha ponsi Diphu Rongchedon neli hem ahong chetai along ningkan 2007 aningkan puthot ako neli pangcheng ponthulo. Puthot laso hacha kekan keparengji aphan. Lasi hacha kekan pulo tangte ilitum hacha kekan keplangcheng ke lapen kechengsi ke ilitum kadokave ta chini je Behempi pensi hacha kekan ke nangkepangchenglo. Lasi ningkan 5000 angdeng anchengkan an ilitum apur kimo lason kechethan pon do. Lapen ladak pen aphi ilitum ningkan 1000 plengkai an ke laso hacha kekan apur kimo ington ponkok ason lo. Lasi neli puthot pini dak Langpher Homes constituency along MAC neli hem benong ha hako neli po neli phusar atum adin pen dak hem barim, nerong barim hong lokpet dak neli hem hong chetai along puthot neli kedamtang ningkan 2020 aningkan neli ako pangcheng ponthulo. Lasi pining abangke ningkan 2022 angdeng lo. Lapen monit, moning ningkan 2002 angdeng an ke neli kethom angdeng talon ponsi neli laso hacha kekan abangke ington ponpo. Lasi neli kadokave aphanta Karbi Anglong arat do-an, Langpher lapen Langpher a constituency arat do-an aphan neli ahin pen suri suri akardom pajir ponlo. Alanglitum laso hacha kekan along ning arong aje pen kerap chitodun pen nangcherapdun ajoine, lasi neli puthot kadokave aphan ningkan kimi Karbi. Pini abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.